Be. Bawal basura. Wait lang, be. Punta tayo. Pwede. Ha? Pwede po. Ay, wala may ma. Hindi, pwede po. Ha? Pwede doon punta lang. Lakad, walang problema. Tara. Oh, tara. Tara. Oh, sus. Ay. Yan, you can see them. Oh. Walang restrictions dito. Ay, doon, makikita mo siya po. Ito nga ro. Be. Saging. Wow. Yan. Ito ba yung ito yung stinky pa oh. Ah, yan. Ayun ba yan? Kinakain ba yan? Oh. Ako na, be, saging. Ah, sige. Sobrang itim, maro, puti. Okay na. Ha? Okay. Hala, maganda. Ha? Maliwanag ka. Dili masyado. Oh, wait lang, be. Follow me, ha? Follow me. Tingnan mo, be. Ito. Mandaro. Be. Mandaro. Ah, gumamela. Oh, gumamela, mandaro. Ayan oh. Baka ako, be. Oo nga. Mandarong చెట్టు. Ito, mandaro. Mandaro. Ay. Natanggal. Mandaro Oh. is a flower. Mandaro. Yung Telugu ba yun ta? Oo, mandaro. Gumamela. Sa Tagalog yung gumamela. Ito, mandaro. Oo. Mandaram siya. And then this is good for hair. No, no? Hair. Sa buhok? Shampoo. Ganyan? Oh, hair shampoo. Ah. Lahat ng dahon. You can, Oo. oh, sobrang shampoo eh. Ah. Gumamela yung sa Tagalog. Alam ko. Ayan. Mandaram po. Para sa shampoo. Pwede siyang gawing shampoo. Ayun oh, stinky. Stinky beans pa tawag niyan pa? Ah? Oh. Ayan. And then, Stinky. ito dito. Already, banana. Ito, bison. Oh. Banana. Banana. Already checked. Kumuha din na. Banana. Kita mo ka ko? Oo, nakita. Ah? Oo. Banana. Enjoy the nature. Banana. Nag-enjoy si Papa sa nature. Ayun siya taalo. Ikaw lang eh. Tawag ka naman banana. Ayaw ko na. Eh? Okay lang. Okay na? Ayun si Papa. Gusto mo? Putol dahon? Wag, hindi yan sa'yo. Susunod ba mo? Nobody's. Kakain tayo. Pandi tayo. Hindi yan sa'yo. Sa akin lahat. Puti din eh. Sus naman. Oh. Wait lang. Tama na, tama na. Ano? Ang dami mga ano dyan eh, sa salon. Nobody. Even we can enjoy dito. We can sit and we can eat be. Oh, Di ba? may magbot. Wow. Ay, yun oh. Stinky beans. Stinky beans ba tawagan na pa? Makaon ba na? Hindi, Iba naman ito. yan. Ipil-ipil man na. Ipil-ipil yata. Yeah, ipil-ipil. Ipil-ipil. Oh, pwede kumakain Pero yung ng baboy. pagkaon sa baboy. Baboy. Ipil-ipil. Dahon. Ipil-ipil po.